D aqcic yetturebban, d aqcic ifehmen, d aqcic yeɣran. Deg wasmi i t-sɛiɣ, deg imi yekcem ar lakul, i leɛmer i d-iwwi lada, i leɛmer i d-iwwi ayen ifuḥen i berra. Dayem d amezwaru i lakul-is. Anda yeɣra akk d amezwaru i lakul-is. Ggumaɣ ad d-afeɣ amek i yi-t-wwin ar lḥebs. Ur yukir, ur yexdiɛ, ur yesɛi la drogue, ur yesɛi ccrab, ur yesɛi kulci yesɛa. D aqcic yetturebban, d aqcic ifehmen. Wellah, ala leɛmer ad d-yili deg uqerru-w, ad t-awin ad yens ula d lembat. Axaṭer ur yexdem. Acu ɣef teqbaylit ad tawiḍ ar lḥebs? Amek ad tawiḍ lɛebd ɣef tmeslayt-is ar lḥebs? Sserɣen-t-as, skenfen-iyi seg wass-nni, ur setteɣ, ur sesseɣ. Ccher 15 yum seg wasmi t-wwin, kan ttmenniɣ Rebbi ad d-yuɣal i uxxam, ad s-serrḥen ad d-yuɣal. Seg wass-nni mi t-wwin, ur am uyetma-s, am nekkni, ya mumi s akk ḥeqq Rebbi, tanemmirt s ɛemmi-s daɣ. Ini-k ar wass-nni ar leɛmer ṭṭiseɣ, ar leɛmer ččiɣ lqut ihwa-yi. Ini-k wass-nni mi t-wwin. D takerḍa i t-ukren. Iwwi amuḍin, iɛǧeb Rebbi, iwwi amuḍin, wwin-t, ceqfen-t, wwin-t. Bis ɛemmi-s i yewwi, sawlen-as, wellah, akken ma ẓra maḍi ma yeffeɣ ass-agi, ini-k ma iḥadewwec, iffeɣ, ula d imekli ḥeqq Rebbi mi yečča, imi ɣeṣben ad awin aqcic-nni. Ɣeṣben ad awin aqcic-nni, iruḥ idda akka ass-n, am tameddit, ani-yi-d iman, wwin-t. Akken i d-iffeɣ deg uxxam n ṭṭbib-nni, i yi-d-ḥkan, nekk win i t-iwwin akken i yi-d-iḥkan. Dik akken i d-iffeɣ ɣer ṭṭbib-nni, yenna-k tettwet fetḥent tewwura n ṭumubil, sliɣ, acu takkagi, d takerḍa, takerḍa lebɛaḍ. Deg wass-nni kerheɣ akk iǧadarmiyen, walaɣ ṭumubil-nsen, kerheɣ-ten akk, kerheɣ-ten akk ad ten-waliɣ akk. Deg wass-nni mi wwin mmi, kerheɣ-ten akk ad ten-waliɣ. Acu xedmeɣ, uẓẓafeɣ, rarɛeɣ, ssawleɣ, imawlan-iw usan-d. Acu xedmeɣ? Axaṭer ur d-rriɣ, ula ma tekcem tekti-agi deg uqerruy-iw, belli Lwennas ma t-awin ar lḥebs. Ila ma ddut-id ili tekti-agi deg uqerruy-iw akk. Axaṭer ulac acu yexdem. Lukan yella wacu yexdem, lukan yella wacu walaɣ yiwwas yewwi-t. Ḥaca ayen lɛali i d-yettawi, ḥaca ayen lɛali i d-yeqqar. Ula s-yesla ɣef teqbaylit-is. Axaṭer d aqbayli. Illa d aqbayli, ad iqqim d aqbayli. Amek ad tiliḍ d taqbaylit? Ad tuɣaleḍ d ayen nniḍen. Nekker d Leqbayel, ad neqqim d Leqbayel. Ttnaɣ ɣef teqbaylit-is i yettnaɣ. Lukan i twaliɣ iruḥ icceḍ ar wayen ur nlaq ara, ad tqelbeɣ. Asmi twaliɣ d aqbayli, yeddafaɛ ɣef teqbaylit-is, ayɣer ad tqelbeɣ? Ɣef laṣel-is. Ini-as, a gma tbeɛ laṣel-ik, ɣef ẓar i teddut ara. Akka i qqaren zik. Ha, ha, gma-s, ɛemmi-s n baba-s. D amjahed i yemmut. Jeddi-s d amjahed. Jeddi, baba-nk d amjahed. Ih, ass-agi mi wwin-t ar lḥebs. Ini-yi-d tura. Amek? Wellah lɛaḍim, ar deg wass-nni mi t-wwin, ar leɛmer ṭṭiseɣ ad tesker, ad tawi, ad terr akka, ttɣaḍen-iyi wigi msakit mi ttwalin akkenni. Yetma-s-agi. Nekkini ad tenǧam, ad ṭṭseɣ ad kkreɣ ad tawiɣ ad terr, ayɣer acu ixdem Lwennas umi t-wwin tura ar lḥebs? Ad hedreɣ weḥd-i. Acu ixdem Lwennas umi t-wwin ar lḥebs? Ayɣer i t-wwin? Acu, ulac acu ixdem bac ad t-awin. Ad kkreɣ ad tawiɣ ad ttarraɣ, ad ttruɣ, ad tawiɣ ad ttarraɣ. Amek? Amek i t-wwin? Beddan, am d-iniɣ llija taddart akk tebda yes, ḥaca ma llan kan wid i yellan akka teqqareḍ ur neẓri ara, ur ẓriɣ ara wid. Wala wiyaḍ akk bedden i tis, ama d Makuda, ama d taddart, ama d Taẓrart, ama akk bedden akk ɣur-s. Bedden akk, usan-d akk uxxam, usan-d ur d-usin ara. Aḥeqq Rebbi yettaččar-d akk uxxam. Usan-d akk qqaren ur ttugad ara, aql-aɣ akid-m armi yeffeɣ-d Lwennas. Ulac acu yexdem Lwennas. Nnan-d lukan yella wacu yexdem ur d-nettas ara ɣur. Lukan neẓra yettɣebba uqcic-agi n memmi-m-agi ur d-nettas ara ɣur. Kul ass axxam yeččur, kul ass axxam yeččur. Aḥeqq Rebbi, leɛmer qqimen ur d-usin ara, ama d taddart, ama d iberraniyen, ama d imeddukal-is. Ulac anda ur d-usin ara, sawlen-aɣ-d di Fransa, ulac anda ur d-sawlen ara, ur ttugad ara, aql-aɣ akk akid. Tanemmirt-nwen. Akken ma tellam akk, ama di Fransa, ama dagi, ama akk anda yella uqbayli akk, sawḍeɣ-as sslam, sawḍeɣ-as azul, ssneɣ akk tanemmirt fell-awen. Axaṭer tbeddem-d akk ɣur-s. Ha-t-a, ulac win i ɣ-iǧǧan. Ulac akk win i ɣ-iǧǧan akk. Ama di Fransa, ama dagi. Sawlent-d teḥdayin, sawlen-d irgazen, sawlen-d, ulac win ur d-nsawel ara. D ula d Ferḥat isawel-iyi. Ha-t-a. A Ferḥat, ɛni yuker neɣ ixdeɛ, ulac kulci yexdem. Iruḥ ɣef teqbaylit ula d netta. Acu yexdem akka, ulac kulci yexdem. Wali-ten akk la marche-nni xedmen akk i Fransa, waliɣ-tt. Waliɣ rran-tt akk, ferḥeɣ, ass-nni yewweḍ uqerruy-iw igenni, mi walaɣ xedmen-tt akk akken i mmi. Ferḥeɣ. Ha-t-a. Mi ruḥeɣ ad iliɣ ma refdeɣ aqerruy-iw ur ccuxedmeɣ, nekk deg lḥerb ad deg-s nniɣ-d ur ccuxedmeɣ. Nekk refdeɣ yemma aqerruy-iw ur ttugad ara. Ini-k berk ḥaca thelkeḍ, ḥaca lehlak, neɣ ncallah ma ur helkeɣ ara. Ur ccuca ɣas ttugad ara, ad teffɣeḍ ncallah s ufus n Rebbi ameɛzuz, axaṭer ur ckuc ur txedmeḍ. Ad k-d-serrḥen akken i sen-ihwa llan, ad k-d-serrḥen axaṭer ur ccuc ur txedmeḍ. Tettak-iyi-d lkuraj meskin, iqqar ma ur ttugad ara, aql-i ur ckuc ur xedmeɣ. Tettak-iyi-d lkuraj, yesɛa lkuraj daɣ. Yettban-d yesɛa lkuraj. Yettɣaḍ-iyi kan ma t-walaɣ akkenni, axaṭer d tasa-w. Axaṭer d tasa-w ur yuklal ara ad yuɣal dinna. Ur yuklal ara. Kan lɛebd yukren iqeḍɛen, a sidi, txedmeḍ-tt am d kečč i d-yewwin amkan-agi. Asmi twalaɣ ur t-yuklal ara umkan ad t-rren dinna. Leḥkem amesbaṭli wagi. Leḥkem amesbaṭli, mačči akka i telḥa, mačči akka i yella lḥeqq. Aql-aɣ nekker-d ur nessin, bṣeḥ mačči akka i yella lḥeqq. Ass-a ulac acu yexdem mmi. Ass-a serrḥen, tewwim-t i lbaṭel, serrḥem-as-d. Ulac akk acu yexdem akk. Tewwim-t i lbaṭel, serrḥem. Ccher u 15 yum ayagi tezza tasa-w. Ur gganeɣ, ur setteɣ, ur ssaɣ. Zzant tasa-w a yelli, zzant tasa-w, mačči d izli a tarwa, zzant tasa-w. Hata cawdi kan ttmenniɣ ilaq ad serrḥen, obligé ilaq fell-asen ad serrḥen. Hata. Tanemmirt-nwen ula d kunwi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merḥba yes-wen deg uxxam. Hata cawdi. Ṣaḥḥit a tarwa.